Де дика а дойла, шу марша а догӀийла. Тахана вай ресторан «Патио» олуш йолу здани чохь ду. Кху чохь кхаа дийнахь лаьтташ выставка а ю. Шуна тахана хӀокху хьагулдина белхаш а вай Нохчийчохь куьйга говза долу болу мастераш бина белхаш бу. Цигахь ялх номинаци яра, хӀора номинаци юкъахь шай-шай дакъа лоцуш мастераш бара. Дукха чӀогӀа хаза чекхъелира, хаза хьошалла дира хӀокхара мастераша, ремесленникаш кхуза гулбелла болу, царна массарна поддержка а йира. Дела реза хуьлда, Алихан, и санна болу кӀентий Дала дукха бахабойла, Дала сий дойла. Конкурсный болх бу хӀара, обарг зелимх сурт дилла гӀоьртина. И стилистически хаза дина цо иза, своеобразно. Цо дина верт ду сан делахь, чохь ду иза офис чохь. Де дика хуьлда. Со конкурсехь участница ю, сан цӀе Раиса ю. ХӀара белхаш бу, можно сказать, с детства беш бу. Но истангаш дан йолаелла дукха хан яц, со конкурс ю аьллачхьана. Решила себя попробовать. ТӀаккха мастер-класс яра селхана, тахана хӀара гӀайба бу кечбина, аппликаци ю аьлла. Иштта. Дела реза хуьлда конкурс яр йинчарна, участвовать динчарна, массарна Дала аьтто бойла массеран. Куьйга дина истангаш ду.